Manginot na barata. Ang bridge sa Banwanin nito buminagsak. 15 estudyante lugadan. Pick up na Mabalyo Sariles, nahagop ng tren sa Pili, Camarines Sur. Babae sa Banwanin Lupi, pinagpupukpok sa Payunin Kahoy, Gadan. Barko na may 27 pasahero, suminadsad sa Mubo, Masbate. Asin, kakanan sa Legazpi City, nag-opresir rin libreng mahinom na tubig para sa mga napapang kababayan sa dalan. Maray na hapon, Huwebes, Abril 18 taong 2024. Uni na ang mga istoryang Tatak Bicol. Madadugma ng mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Ragon Catanduanes, asi 90.7 Radyo Ragon Legazpi. Sa detalyes, 15 estudyante, lugadan sa pagbagsakang kawit-hanging bridge sa Banwaan kang Manito Albay. Uyang report. Balik sa pagsakay sa bangkaan mga residente kan Barangay Kawit Manito Albay. Makalis na maputol asin buminagsak ang kawit-hanging bridge pasado alas 6 ning Banggi Kasudma. Para sa residenteng sinanay Pinky, dakulang agyat ini sa iya. Mahaluya na kaya siya pasiring sa pwesto niya sa Manito Public Market na nasa kasentruan pa kan sa Indang Banwaan. Atam po baga kami ita araw kayo ni marepo kung taob na apit kami. Nya ko lalo pa estudyante mi, senior high. Tapos araw po baga kan mga uro emergency. Grabing kadipisilan ang napagkawara kan tulay mi. Darakang insidente, 15 estudyante sa kolehiyo ang narescue asin ipigdara sa ospital. Makaliis na makasabay sa pagbagsak ang nasambit na tulay sa Kamaanituhan River. Maswerte man na low tide, kaya naibitaran ang insidente pakuta ning pagkabutod. Pong mga balisaro lang po so mina parang sa na tinahi sa tuhod po ta nabagsakan ki bakal na ali dyan sa tulay. Tapos so kadaklan man po trauma na takot sinda sa nangyari. Taong 2016 kang ikonstruwer asin buksan sa mga residente ang kawit-hanging bridge na nasa 100 metro ang laba. Sigun kay punong Barangay Ernesto Daen, sa kaluyan kan tulay, kinalawang na ini na posibleng rason sa pagkakaraot ka ini. Haloy naman daanin da ining pigpaabot sa karaman kang lokal na gobyerno. Hulita delikado na ining maray. Kung babasihan ni Indusir, iyo yan ang buhay kan tao, ang salbaran mi kan buhay digi sa muya sa barangay, sa Kawita Islaan sa muya na barangay. Kung may kalamidad, uya na nagsasakay kami lalo kung may baha. Araw gano na sakayan, ang tigapitan sa muki pabalik-balik yung siring ka niyo. Yan, nakulao ng bagay, natulay na uya na apong pasana basta uya na nakalaog na sa responsibility kan o part kan uya na sa tuyang nasyon ang bagyo lalo kung super typhoon ipipaybakwat ko ng mga tao digi o. Sigun sa tagapagtaram kang LGU Manito na si Irene Cabog, antes pa man ang pagbagsakan tulay, pigpaplanuhan na kutangon niya na taon na marehabilitar ini. Alagad darakang kakulangan sa pondo, dai pa ini napupunan. 27 milyones pesos kaya ang target na budget para sa nasambit na proyekto. Actually po, ini po, may ready na po kami na POW. Nakaano na po siya. Kaso nga lang po, considering po the status po of municipal o ng municipality ng Manito, we're from 4th class municipality. So, yung fund po talaga is very little lang po talaga. So, parang nagmingi po kami ng tulong from other private sectors, ganyan. Bilang solusyon, planong ngunyan kan mga nanunungdan sa Banwaan na magkaagning temporaryong tulay na ligtas agihan, lalo na kan mga estudyante hali sa Barangay Kawit. May nakataltagma na MDRRMO personnel sa lugar, ngani na magbantay sa mga nagbabalyong residente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pick up na Mabalyo Sariles, nahagop ning tren, driver, maswerteng nakaligtas. Detalye sa report ni Danica Garcia.
Wasak aninutan na porsyon kan pick-up na ini makalihis na mahagop nin tren mag-aalas 10 nin aga kanakaaging Domingo sa Balatas Railroad Crossing, Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Binisto ang driver kan pick-up na si Beverly Bihag, 33 anyos, may agom, asin residente kan Purok 2 Santo Domingo, Bula, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Froilan Huben kan Pili Municipal Police Station, nagdire-diretso sa pagbalyo sa Riles ang driver kan pick-up makalihis na dai kaininadangog ang pagbusina kan tren na nauli sa disgrasya. Bali ang description gatong pick-up, siya, Mitsubishi Strada. Tinamahan niya yung part ng unahan kasi papatawid pa lang naman sana siya dun sa Riles. So may parting bumper sa right side ng bumper, yung damage niya, and then na-affect din yung kasi yung parang sa sa engine. Ang balang nag-report yan, ma'am, si mga nandun na residente din sa lugar, ni-report sa station, kaya agad namang pinuntahan ng ating namin sa personnel ng PLPS. Then nag-conduct din naman kami ng investigation kung ano talaga nangyari. Biyahing ligas pinaga ang tren mantang pauli naman hali sa lamayan ang driver kan pick-up na maswerteng nakaligtas sa insidente. Bali ang nangyari, ma'am, pumunta na lang kami dun sa station nila sa Pili, and then yung driver din ng pick-up at nagkaroon na sila ng parang initial settlement. Wala namang pananagutan yung PNR sa nangyari. Kasi aminado naman yung may-ari saka yung driver ng pick-up na sakyan na pagkakamali naman kasi nila yung nangyari incident. Mga ganyang tatawid tayo sa lalo na sa parte ng release. Madali nating tingnan or pakinggan kung mayroon na talagang tatawid na tren o pa man dyan sa release para maiwasan natin ang mga ganyang incident. Magigurumduman, haros mawasakman ang sarong pick-up truck makalihis na masalpok manin tren sa crossing nin Riles sa Purok 8, Barangay Cabaangan West, Legazpi City, aga kanakaaging Abril 6. Maswerte man na nakaligtas ang driver kan pick-up. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia. 37 anyos na motorista, gadan kang suminalpok sa waiting shed sa Camarines Sur. Babae lugadan kang suminemplang sa motorsiklo sa Albay. May report si Jennifer Pulinar. Sa CCTV footage na ini, hagup ang pagsalpok nin sarong motorsiklo sa sarong waiting shed sa Barangay Lower Santa Cruz, Ragay, Camarines Sur, pasado alas 5:30 nin hapon kanakaaging Domingo. Gadan sa pangyayari, ang nagmamaneho kan motorsiklo na si Richard Capison, 47 anyos, nagtatrabaho bilang construction worker asin residente kan Barangay Kabinitan, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Annalyn Badong, ang Assistant Investigator kan Ragay Municipal Police Station, nagluluwas sa indang investigasyon na nahulog ang kopya kan biktima mantang nagmamaneho. Alagad sa pagkiling kan biktima sa nahulog niyang kopya, dai ka ininari paro na pasiring na ang direksyon niya sa waiting shed hasta sa ini ang madiskwido. Pagpunta po namin doon sa area, nagtanong-tanong po kami doon sa mga tao sa palibot at meron po akong nakuha din po na CCTV footage at umakma naman po yung mga sinasabi ng residente doon na malapit na ito nga daw pong isang driver ng motorsiklo, mabilis siya, malakas po talaga at dumiretso siya doon sa may waiting shed at doon na po siya nakatalsik. Matinding lugad sa payo asin sa iba pang parte kan hawak ang sinapo kan biktima na nagresulta sa saiyang pagkagadan. Napag-araman man na pauli na kuta sa saindang residensya ang biktima kan mangyari ang insidente. Ipigdara pa man kuta ini sa Ragay District Hospital alagad ipigdeklarang dead on arrival. Mag-ingat po sila sa pagmamaneho, lalo po sa mga motorsiklo, laging magsusuot po ng helmet at hindi po, wag po masyadong mabilis ang patakbo kasi dyan po ang laging nagiging ugat ng aksidente. Sa Piuduran, Albay, irido man ang sarong babayeng motorcycle rider makalihis na makasalpok sa railing sakop kan Barangay Palapas, mag-aalauna nin hapon kasuudma. Sa impormasyon, gikan ng biktima sa Tabaco City asin pauli na kuta sa Masbate, alagad nang iturog ini sa biyahe na nagresulta sa saiyang pagkakadiskwido.
Tulos man ining nirespondihan kan Piyudoran MDRRMO asin ipigdara sa Piyudoran Memorial District Hospital na maswerteng minor injury sana ang sinapo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Babae gadan kang pinagpupukpok ning kahoy sa payo kang dai pa nabibistong kagibo sa Lupi, Camarines Sur. Nagbabalik si Jennifer Pulinar. Gadan ang sarong 37 anyos na babayi kan pukpukunin sa nganin kahoy sa iyang payo nindai pa nabibistong kagibo sa Purok 4 Barangay na Pulidan, Lupi, Camarines Sur pasado alas 5 nin hapon kan nakaaging Biyernes, Abril 12. Binisto ni Police Major Benvenido Enciso, ang hepe kan Lupi Municipal Police Station ng biktima na si Marita Mortiz. May agom asin residente kan Zone 2 Suok, Lupi, Camarines Sur. Nagluluwas sa investigasyon na inabangan kan sospek ang biktima na solong naglalakaw pasiring sa saro panindang harong sa barangay na Pulidan. Makalihis ang pangungulog sa biktima. Nakahagad pa ininintabang sa pinakaharaning harong sa lugar kan insidente. Kung saan ipigdara pa man kuta ang biktima sa ospital alagad huli sa sinapong lugad sa payo, pigdeklara ining dead on arrival sa Bicol Medical Center. May mga nakakita po na habang naglalakad yung napauwi sa kanilang bahay. Pero yung actual na pangyayari wala po tayong nakuhang eyewitness pa Malakas yung pakapalo dito sa biktima kasi bumuka yung anit sa ulo niya Bumuka po kaya sinasabi kong matindi yung pakapalo, malakas. So siguro po may mga tama din siya sa braso, siguro po mga nagkakailang beses itong pinalo. Dugang pakanhepe, may person of interest na sindang pigtututukan na posibleng magtaong linaw sa pagkagadan kan biktima. Padagos mandaan sa indang paghahanap nin matibay na ebidensya asin eyewitness. Ngani masaangatan nin kaso ang sospek. Sa mga taga-barangay na Pulidan na merong impormasyon regarding po sa insidente, huwag po kayo magatubili na lumapit sa PNP Lupi para po matulungan natin yung pamilya ng namatayan. So bigyan po natin ng hustisya yung pamilya rin ng biktima. So nanawagan po ang PNP Lupi na tulungan niyo po kami para po malutas yung krimen na nangyari po dyan sa barangay na Pulidan. Sa presente, pigbibilaran na sa indang residensya ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Barko na may 27 pasahero suminadsad sa Mobo, Masbate. Anom na stall sa talipapa sa Catanduanes na sunod. Asin kakanan sa Legazpi City, nag-opresir ng libreng mainom na tubig para sa mga napapang kababayan sa dalan. Yan ang siniba pambareta sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mag-usog na bagyo, asin pag-alburuto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man,
kan sa tuyang sadiring partido sa Kongreso, ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Barko na may 27 pasahero, suminadsad sa Mobo Masbate. May report si Regine Bue. Nasa maray ng kamugtakan ang mga lunad kan sarong barko na suminadsad sa hibabaw na porsyon kan kadagatan harani sa buntod sandbar sa Mubo Masbate alas 8:30 nin banggi kan nakaaging Martes, Abril 16. Basado sa investigasyon, halit sa sarong pribadong port sa nasambit na banwaan pasiring kutang Pasakaw Port sa Camarinesor an MB Mubo, alagad makalihis ang kabangang oras na paglayag, suminadsad na ini sa nasambit na kadagatan. Pagkadakto nila, balik doon sa pinanggalingan nila na private port, pinalipat na lang po agad sa ibang barko. Siyempre yung mga pasahero naman po is bago pinalipat is pinakain na muna po. Tulos man na naiapod ang insidente sa shipping line na may sadirikan suminadsad na commercial vessel na marikas na nakapadara ng rescue team. Sakay kan barko ang 27 pasahero asin 10 rolling cargos. Masbate City actually second time to kasi may nangyari din dito last year 2021 ng same shipping line po, pero naman po na-pulled out naman po din siya agad on time na yun. Basado sa inisyal na investigasyon, puminalya ang steering gear o manibela kan MV Mobo na nauli sa pagsadsad kaini sa kadagatan. Katakod kaini, nagbagirumdom ang PPA Masbate sa mga opisyal kan barko na dapat perming pag-inspeksyonon ang pigagamit ng barko ngani makaibitar sa mga siring na aberya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue. 11,000 pisong danyos naitala sa nagbungkaras na kasulo sa talipapa sa Viracatanduanes. May report si Jennifer Pulinar. Anom na stall sa talipapa sa Barangay Bigaa, Viracatanduanes ang natumtum nin kalayo. Alas 11:45 nin banggi ka nakalihis na Lunes, Abril 15. Sigun kay Fire Inspector Jose Lee Jr., an acting municipal fire marshal kan BFP Virac, alas 12:05 nin maagahon kan maipaabot sa indakan Virac PNP an insidente. Alauna 10 nin maagahon kan maideklara ninda ining fire out na. Nadamay man sa insidente, magin-an sarong pick-up asin sarong motorsiklo na nakaparada sa nasambit na lugar. Malaki na po, bali nasusunog na po yung mga stall doon na vegetable store, meat store, sari-sari store sa yung tindahan ng isda. Ako din doon sa mga nakakausap namin, pag-gising nila, meron na talagang lumiliyap na yung pwesto nung sa ng vegetable store. Doon daw doon nakita na talaga nilang na nag-aapoy na. Inisyalamente, abuton sa 108,000 pesos ang danyos kan insidente. Dai pa kabali digdi ang mga nasulong bihikulo asin ang mga nadanyaran ng mga produkto. Basado man sa inisyal na investigasyon, interong gibo sa light materials ang mga tindahan kaya marikas na luminakop ang kalayo. Sa mga kababayan natin na may mga talipapa o kahit nasa mga bahay man lang, pinapaalala namin na ng Virac Fire Station na kung kayo gagamit ng mga electrical appliance, lalo na kung matutulog na, hanggat maaari tanggalin sa pagkasasaksak kasi mostly sa sobrang init ngayon, pag na-overload natin yung ating electrical connections, yun ang nagiging sanina ng sunog. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BIP sa kung ano ang kausa asin total na danyos kan nasabing insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Libreng mainom na tubig, pigu-preser kang sarong kakanan sa Legazpi City para sa mga kababayan na inabot ning pa sa dalan. May report si Regine Bue. Ngunya na tag-init, kaipuhan taw maging hydrated. Kaya ang kakana na ini sa Legazpi City, may pigo-preser ngunya na libreng maiinom na tubig.
Sa gilid tinampong ini, ipunesto kan kakaanan ang sa indang water dispenser as in disposable cups na pwedeng aprobit saran kan mga mapapaagi sa nasambit na dalan. Saro sa mga nakiinom na digdi ang estudyanteng si Carla. Tiyempo na naagihan niya ini kan inabot siya nin paha mantang pasiring sa eskwelahan. Para maiwasan rin yung mga heat stroke baga, especially ngayon, talagang tag-init, then tag-tuyo talaga ng lalamunan. So, much better. Very helpful siya sa mga tao dito. Hali sa pagbayad din bill sa Albay Electric Cooperative, nakiinuman digdi nin tubig sinda Nanay Henalyn as si Nanay Marites. Tag-init ngayon, siyempre naglalakad, walang pambiling tubig. Mas mas nakakabuti sa mga naglalakad dito. Siyempre, sobrang pagpasalamat ko. Imbis na mabakal may libre palang digdi. O pagluwas ko sa gate aliko, may nagsabing na may tubig da digdi. Di, sige man sulakaw ko pa siring digdi. Tagari interesado man ako. Kaya, salamaton sa... Istorya kan staff kan kakaanana si Alvin Oliver, naisipan niya nagibuhon bilang pagmakulog sa iyang mga kababayan na inabot nin paha sa dalan. Simpleng inisyatibo alagad para sa iya makakasalbar ini nin buhay. Ugmaman siya ni ini ang sinuportahan kan sa indang amo nangunyan ang kinakaugmakan publiko asin dakula ang pakinabangan sa tawo. Kasi nag-come up sa kaisipan ko yan dahil nga lagi kong naririnig sa mga pamilya ko na sa text messages, sa chat, napakainit dito. So sabi ko, advice ko, inom kayo ng maraming tubig, huwag kayo mga dehydrate. Since na sa Maynila, tapos ganito rin naman dito sa Bicol kami, kaya sabi ko, why do na maglagay ako ng ganyan para doon sa mga tao? Para at least a good deed na ginawa ko, baka at least makarating din sa Manila to sa family ko. Yun lang naman yun ang idea ko niyan. Kaya sabi ko, since na pagmamahalan tayo, di ilabas natin. Show natin yung pagmamahal natin sa ibang tao na magdadaan din. Mientras tanto, bukas ang libreng serbisyong inito yung alas 6 nin agas sundo alas 10 nin banggi na makukuha sa taning kan Albay Electric Cooperative sa W. Vinson District, Old Albay, Legazpi City. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Boy. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!